se llama la aorta. Por la boca de una aorta globular, en profundo silencio contenida, se han derramado secretos invocales, palabras mudas de un tiempo negro, de un tiempo consonántico. Cuando hacer concierto de versos era una aventura, cuando cantar amores y justicias era delito. ¿Quién ha abierto esa caja de Pandora? ¿Quién ha tocado los acordes sin armonía? Cronos fue, dijo una voz enmudecida, y del barro de la orza rezumaba la esencia de la historia, convertida ahora en verdad y vida. Yo creo que dedico a un niño que se divide y resta, que se hace nube y vuelve. Un chico hombre que se afloja apenas como sombra leve ante el abismo de una mirada descosida, desgrafada. Pedro, un chico reseco de palabras, un hombre, apenas un niño, con miedo al horizonte que lento pero diestro se asoma, se abisma y dibuja tiempos sin límites, sin barreras. Pedro, una mirada de agua, unos ojos sin celosía, un hombre loco, apresurado, inquieto, miedoso de la nada, que busca desde la inocencia un pedazo de verdad que aliente. Pedro es más que una historia que contar, algo más que espinazos, cristales rotos, añicos que salpican de sangre. Pedro es soledad, miedo y culpa. A la meseta, hace frío en Madrid, en Bilbao hace frío, cae la nieve en Galicia. Estamos arruinados y felices, emigrando de nuevo por Europa. De tanto trabajo, de tanto frío, de tanto calor, de tanta queja, en él siempre hay una ventana por donde se ven los piornos sanjuaniegos amarillos florecidos, o por donde se oye cantar un pájaro, o hay muchas pistas de esa, llamémoslo esperanza, por llamarlo de alguna manera, ¿no? Y esto que voy a leer es una tontería, pero como estaba ahí, está, hay que decirlo, porque nunca lo he conseguido. Quisiera tener muchos millones, que me hubiera tocado la primitiva, por ejemplo, darme la vida padre con un toque de dignidad solidaria, ir a Londres, a Roma, a París, a Nueva York, ¿por qué no?, al Caribe, por supuesto, tener muchos millones y ver llover tranquilamente, encerrar la puñetera tira bajo llave y darme al whisky y al café, millones, millones, un chalet para tostarme al sol de las Baleares, atracarme de marisco en Galicia alumbrado con velas clavadas en botellas vacías de albariño, dinero, dinero, contante y sonante, poderoso caballero, que me sonrieran los banqueros, muchos, muchos millones, hacer la ruta del Transiberiano.